We won't tolerate the excess of Israel anymore. There is no Israel left in the world. Inshallah. Zindabad, Zindabad, Filistin, Filistin, Al-Aqsa, Al-Aqsa, Hokshadin, Hokshadin, Filistin, আকাশ জুড়ে উড়ছে জুলুম নিত্যদিন, গুমর কাঁধে কুদুস ভূমি তাজা খুনে হয় রঙিন, সাহসীরা জাগতে এবার মিটিয়ে দেন না সকল ঋণ। Zindabad, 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 Filistin. Palestine will be free. Palestine will be free. Zionist will be destroyed. Zionist will be destroyed. Zindabad, Zindabad, Filistin, Filistin, Al-Aqsa, Al-Aqsa, Hokshadin, Hokshadin, Zindabad, Zindabad, Filistin, Filistin, Al-Aqsa, Al-Aqsa, Hokshadin, Hokshadin. Israel, they are grabbers. They are terrorists. They are savages. They are the killer. The poison of the Muslim Ummah. ফিলিস্তিনের আকাশ জুড়ে উড়ছে জুলুম নিত্যদিন, গুমর কাঁধে কুদুস ভূমি তাজা খুনে হয় রঙিন। ফিলিস্তিনের আকাশ জুড়ে উড়ছে জুলুম নিত্যদিন, গুমর কাঁধে কুদুস ভূমি তাজা খুনে হয় রঙিন, সাহসীরা জাগতে এবার মিটিয়ে দেন না সকল ঋণ। জিন্দাবাদ, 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 ফিলিস্তিন। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, ফিলিস্তিন, ফিলিস্তিন, আল-আকসা, আল-আকসা, হকশাদীন, হকশাদীন। We're calling up the people of the world, please isolate Israel in economics, politics, and diplomats. Also request to boycott the products of Israel throughout the world. Universities should stop providing scholarship to the Israeli students throughout the world. Israel, the terror, they discriminately killing the civilian of men, women and children in Gaza. They are playing with the emotion of Muslim Ummah. Israel and its allies are the ethnic enemies of the human being. All Muslim and non-Muslim people of the world should mount a strong movement against Israel. We won't tolerate the excesses of Israel anymore. We won't tolerate the excess of Israel anymore. There is no Israel left in the world. Inshallah. Palestine will be free. Palestine will be free. Palestine will be free. Zionist will be destroyed. Zionist will destroy. Zionist will destroy. Today we declare the independence of the Palestine. Jazakumullah everyone for your nice cooperation. Allah Hafiz.